ngithathe lesithuba nginibingelele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngisho ngithi kwaba kuhle ukuthi siphinde sidibane etinzanjeni emsakatweni waka YouTube. Masothi lamahle lapho nikhona khona ngekuhlukana kwetindzaba. Ngida ne-illustration la le ngifuna ukuyichaza. Sikhuluma ngekuphatha kwebantu. Sikhuluma ngempilo ukuthi uyabona Jesu masikhuluma ngesono uyasithethelela sono, kepha lama results esono noma lemihuzuko yesono akayithetheleli Jesu ngethemba kuyevakala. Uma ngithatha ngento sibonelo ngidawuthi umuntu nje mhlawumbe lo muntu lona abesigebengu bafike bamdubula atshontsha mhlawumbe bamjuba sandla kwahamba waphenduka lo muntu loyo ukuthi umuntu bekasigebengu wagcekezela abantu abanyende lokho Jesu utakuthethelela asewude licala laloko but lesandla lokho silo sajujwa sitabe solo sihledi sinjalo sitawusala solo sijujiwe akusho ukuthi ngoba sokuphendukile saze siyahluma lesandla ngethemba kuyavakala na mhlambe ngimake ngisisi lo sisi lona ukhiphe tisu wasinaka khipha tisu kwase kuhamba ufika isikhathi uyaphenduka so yakholwa uyathethelelwa ntono takhe lokho ukuthi wabulala lokho sewude lelikale kubulala but lokho leligama lokho ukuthi yena wakhipha tisu ngeke kuphele lokho utawe solo ahamba nako ngiyathemba kuyavakala. So ngifuna ukutowenda ke umfanekiso ngwendile umfanekiso wearticle ngabona lokho ukuthi out of all the hundreds of comments only 3 people labathole kahle ukuthi ngikhuluma ngani ngakhuluma lapho ngetimpahla taka Dobha Phasi bathi ni bend and pick netimoto temaDubai ngenda lemfanekiso lena lembili asengene kuyo ngichaze lemfanekiso kafishane ngibekise nje ngale impahla kaDobha Phasi. Impahla kaDobha Phasi isuka kashane kakhulu ayibuya khona lenye iyecetha inzaba netinzabakade lenye iyecetha imifula lenye igibele nemikhumbi seyigijelwe nangemikhumbi leminyende. Imagine ke na umuntu sowugijelwe ngemikhumbi leminyende wena ngiyethemba lo lendlebe utawuva sengithini sewugijelwe ngemikhumbi leminyende noma wena sewugibele imikhumbi leminyende wayigibela nje wena wayigibela nje lemikhumbi wayigibela ngiyathemba kuyavakala sikhuluma ngale timpahla wathi wayigibela nje wena lemikhumbi leminyende ngekwehlukana kwayo so uyigibele sibuye futhi khona lapho sithi daze tata ufika la tifika khona mhlawumbe tifike leMaputo letinye taphinde tasuka lapho tagibela timoto tagibela emaveni tagibela whatever letigibelako tahamba tasaka kanelive lonke tifike ke nyalo sethi market mhlawumbe la tikhona khona eti market ngekwehlukana kwato mhlawumbe letinye tisembabane letinye tikamanzini letinye tikuphi tihasheke nemhlaba wonke letimpahla yini timpahla lesolo tigqokwa timpahla lesetigqokwe takhunyulwa tigqokwe inhlobo tebantu lomunye unenhloko lenkulu unaye ufike wayinweba wayinika ishape yakhe lomunye unenhloko lencane lomunye unemtimba lomkhulu lomunye uyababona mosabo makela bakhona laba emkhaba lomunye unemkhaba lomunye emabele amakhulu lomunye njani letimpahla setathatha emashape lamanyende lempahla lesiyathatha emashape lamanyende solo igcokwa lapha nalapha letinye timpahla beti washwa kanye timpahla letinye mhlambe lempahla ithopo mhlambe yamake iwashwe kanye letimpahla tebantwana letimpahla abantwana tingcoliwe uyabona nje uyakwazi lesijabane sekudibana letimpahla setithole tinsila netinsila ngekwehlukana cabanga ke nangabe ungilempahla wena leseyithole tinsila netinsila ngekwehlukana kwetinsila ngiyethemba kuyavakala kukhona la siya khona bese sesiyabuya sithi ke letinye taletimpahla mhlambe ticathulo leticathulo letinye setacheka setaba nelubatha ngoba tatigcokwe ngumuntu onelubatha setashintsha nale shape utacheka letinye ngoba lo muntu bekahamba akhukhule setacheka lesithenze sabheka le ngala ngekhathi kwalolunyawo isoli iphakeme inkulu ingaka kodwa ngala eceleni akusena soli tacheka leticathulo letinye unabhozo lomtse setanwebeka lobhozo sowanweba letinye betigcoka abantu angafaki nemasokisi diyanuka leticathulo leti ngiyethemba kuyevakala letinye takhona tatigcoka naseludzakeni tibhodlo taludzaka letinye tatigcoka tinyathela nemangcoliso mhlambe ngemangcoliso ebantu noma ngemangcoliso etinja tinyathele leticathulo leti ngiyathemba kuyavakala awuqabange ke nangabe wena ufana nesicathulo lesesanyathela yonke into wena nje wanyathelwa nangawe emangcoliso nje kwanyathelwa nawe eludzakeni kwangena nawe nasemantini sekuyanuka nje asuqabange ke usicathulo lesesantshintsha njinjwa abantu abanyende sagqokwa abantu
abantu labanyeni lesicathulo lesi asewucabange nje mhlawumbe lo munye utene lunyawo lolukhulu lolunabhozo lomkhulu naye wafaka lo munye utene lubatha naye wafaka lunyawo lwakhe la kulesicathulo satsheka lesicathulo sabhekana lo munye naye wetane lwakhe lunyawo lolungakafakwa lolungakagezwa lolunukako naye wafaka khona sicabange ukuthi lesicathulo sesineliphunga lelinjani sesineliphunga lelibi sesine shape lembi lesicathulo ngiyethemba kuyevakala sikhuluma ngani kahle kahle lapha sikhuluma ngeticathulo invele sikhuluma ngetimpahla invele la cha asikhulumi ngecathulo nangetimpahla sikhuluma ngempilo yemuntu sikhuluma ngemuntu lomusha sikhuluma ngemuntu losatelwe losafika esigabeni sekuthi abe yini abe ngumuntu athathwe listen lalela ngikutshela uma ungumuntu sowufika esigabeni sekukhula ungavumeli lokho ukuthi uthi ungadibana nje ngathi soyahlobiya bese sowuvuma wena kuba impahla yaka Dobha Phasi ngoba sesisho sathi le mpahla yaka Dobha Phasi ilinganiselwa noma ngangibani nalona uyayithatha nje futhi impahla yaka Dobha Phasi ayidekwa nasemashelfini kahle noma nakulama rails kahle idekwa naphasi nje idekwe nasemgconyeni idekwe emgcomo idekwa enehwe nje yadekwa nje impahla awusucabange nje wona sebakudeka nje naphasi elisela bakudeka nje phasi esihlahla bakudeka nje phase umbrella bayakudeka nje udekwa noma ngangikuphi wena ngiyethemba kuyevakala noma ke wena udeka noma ngangikuphi because nalabanikati baleti impahla akanankinga ukuthi uyadeka nje futhi uyagibela nalati waleti impahla uyahlala nathi cabanga ke wena ngomnikati waboDobha Phasi wena nje uyagibela nje uyanyathela nje enehwe ngithi ke umuntu ngamunye akanakele impilo yakhe ngizokhuluma ngale impilo ngoba in actual fact this is an illustration yi metaphor le timpahla atinankinga labanyindi ke balahleke lapho bathatha emehlo abo bafocus etimpahleni baqabanga ukuthi sikhuluma ngetimpahla asikhulumi ngetimpahla la sikhuluma ngemuntu kodwa senda I metaphor senda umfanekiso ngoba live lasimakathe lingumfanekiso lisebenza kakhulu ngemfanekiso khona lento sheshe livakala cabanga ke na ungumuntu wena ufana nale mpahla yaka Dobha Phasi noma sowaqwala ema fingerprints everywhere noma ngangibani uyakubamba nje na ungisisi wena nje sowubanjiwe nje wena sowugcela ema fingerprints abo bonke bafana ngiyathemba kuyevakala noma ke ungumfana bosisi labanyeni sebagcwele ema fingerprints akho ubathinzile nje wena sowuthinzile lapha nje wena sowuthinzile nalapha wena sowungenile nje walinganisa nalapha sowungenile walinganisa awucabange nje la ungena khona ulinganisa letinye lokunye ungena uyahoshota lokunye ungena kabuhlungu uyahubuka solo uyangena nje wena solo uyangena nje lokunye uthithena ukuthi uyangena wathola ukuthi bekunyathele letindlovu ngoba lunyawo lendlovu lukhulu wathola kumemandi nawe wangena nje khona lamantini ngiyethemba kuyavakala so ngifuna lokwekhuta lokuthi bantu abatiphathe kahle bangadiphathi ngalensila ngoba noma egcineni konke umlomnye sowuphendvukile noma sowuphendvukile lesono losendile sitawuthethelelwa but lo mphumela wasono utawuphila nawo uze uyokufa kuyavakala ngeke lo mphumela bese sowuyacimeka utawuphila nawo kuze kuyokufa sikhuluma ke ngekuphatha kwebantu ungavumi na ungumuntu kuba impahla kaDobha Phasi uhambe udeka phasi noma uhambe bakudeka phasi because bantu abanyeni bacama ukuthi le message lena I one sided this message it's double it's like a double sword ishaya nhlangothi itombili ungibhuti ungisisi buka labanye bobhuti bafika ebudzaleni ebubabeni umbone nasathunza umchamo uwele khona la uwele la icathulweni takhe uwele la tinyaweni sizathu yini ungene lo muntu lona wangena lapha nalapha ulinganisele timpahla letinyende kwaze kwahamba kwafika la kumlimata khona labanye sebakhala ngekuthi kunabotokoloshi kunemalo yes asikwali lokho bakho kukhona kutongeni welethu but kule back to Christ sibuka letindvo ngekuhlukana kwato sike sakhuluma nangetifo njengabo stress namhla sibuka letinye taletindvo letibanga ukuthi igcine sekufa emakhaya ngulendlela yokuziphatha kuthi utiphethe njani na utatiphathisa kwaDobha Phasi kuthi nasekufika lesikhathi lesekuthi ngathi ngaso uyadubula ukhanje ukuthi inhlavu setaphela sibhama sadubule sewungazi uthi manje sigcine sowushaya ngale phama lalesibhamu kanzi asishayi ngeliphama sibhamu sekukhomba udubule akusiso sekushaya ngeliphama ngethemba kuyevakala sesikhafule mandi la wela khona la eticathulweni sifate nalamadvolweni sizathu yini tinhlavu kudlalwe ngato
kwashaya nje yonke into levelako njengesibhamu sehlwayi. Kunetinyoni leti kuhamba tigcwele emancebanceba nje, nalapha udubulile, nalapha wadubula, nalapha udubulile, emanqeba kusevekelele la ngaphandle, udubulile wena, ngiyethemba kuyavakala. Nakanjalo nalabo sisi labanye bahamba bathwele emanqeba nje, wadutshula wafika nalapha bamhlaba ngenhlavu bamdubula, nalapha udutshuliwe, nalapha udutshuliwe, bagcwele emancebanceba nje labantu la, umtimba wabo ngathi ngumdraft, sekude space, bamanqebanqeba nje bona, bamanqebanqeba nje bona, ngiyethemba kuyevakala. Ema-fingerprints kuyamangalisa ngoba nalolo mfana uthethe wayinweba, wayibuka, wayilinganisela, wayikhumula, nalomunye wayithatha wayikhethula, labanye badonsisane ngayo, nalomunye wayithatha esandleni salomunye naye wayithatha wayigqoka. Uyayibona manje le nto leyo, sekuyanuka lobuhlungu ke lofike bendeke ekugcineni kwako konke. Le mbahla lena seyothengiselwa umuntu lo innocent, makafika lo muntu lo ayithenga le mali kufuna ayibhadalele, one ubhadalela ini letinsila tabo bonke laba bantu lebe solo bayigcoka bayenda. Ekugcineni uyafika wena malini, bayakutshela imali lengukuthi, sekufuna wena uyithathe le mbahla, ufike ekhaya uyogeza lensila yebantu, yonke lensila lebe solo ithintwa abantu. Ekugcineni lo muntu lo ayithatha le mbahla ngekuyihawukela kwakhe, sekumele yena ayogeza letinsila lesolo le mbahla ihamba nato, le msila lebe solo itigcoca le mbahla. Futhi noma kunjalo, noma angafika ekhaya ayisokhe ngabo jiki, ayisokhe ngabo omo micro nangabo safe, ngeke isagezeka ngalokuphelele le nsila le, itabe solo le mbahla le, itabe solo inayo le nsila, nembala wayo sewasuka. Noma ngabe bekuyilebuli, lobulebuli bayo sebaphela. Why? Seyigcokwe kakhulu, kuyavakala. So bakhona ke bantu, imagine ke lokuthi nali lijaha liyachamuka selitothatha umfati, liyakuthatha wena sisi lofana nale mbahla kaDobha Phasi, lo sowuyaluke umhlaba wonke soluwutungeleta, uyaluka wena, unetiteshi lapha nalapha nalapha. Injani itaba njani lempilo yalomfana? Uta wena sowunemhuzuko, sebakungqunze konke yonke indzawo, uta wena nemhumo, itawuba njani lempilo lakhaya? So utanala maphunga lamanyende, because phela wena kunyende banyende lebe bafaka bobhoza neticathulo, banyende lebe bagibela, banyende lebe bakunyathela, banyende lebe bakukhumula wena bakulinganisela, banyende lama fingerprints. Ufika la khaya sewude wena nale appetite yekuphatha indvodza, because ngiyethemba kuyevakala. Kanjalo namake athi uyathathwa athathwe indvodza lese ihambe yalinganisela tonke letimbahla, lehambe yadubula yonke indzawo kwaze kwaphela tinhlavu. Ngiyethemba kuyavakala, seyifikile lapha sekude, sekumele kudutshulwe lakhaya, akusadubuleki, tinhlavu tiphelele endleleni, kudutshulwe yonke lendlela. Ngiyethemba kuyavakala. Silapho nje thina, silapho nje. Sekufunekani ke lapho? Sekufuneka abafundisi, sekufuneka ibhedlela, kanzi lendvo iselela ukuthi phatheni, ungatiphathisi kwembahla yakaDobha Phasi. Asengiphinze ngikhulume ngemaTubai. Yabona emaTubai imoto letinhle thina nje eAfrica siphephela, kepha siphephela kuto leti moto leti. Asengichaze lutho, tifika lapha start ukuthi betigijelwa abantu abakanjani. Letinye betigijelwa ngemashayina labhemako, abheme lipipi khona lakhathi emotini, labanye bekuthi dzakwa, lomunye bekaphuma asuke naye ebhareni ahamba ngqunza ngayo nje, everywhere ungqunza ngayo, udzakiwe uyapi esikhishwe ekhaya, sethi hambe tangqunza lapha nalapha. Lomunye unelunyawo lelikhulu, ngisize 12 nyabathi nani belumbi, esikhathini esiningi balumba nelunyawo lelikhulu, ayinyathele le moto ngelunyawo lelikhulu, seyaphelelwa nangemathayi le moto ngoba lunyawo lomlono alikhulu. Nale what is it le pickup sensor yayo ayisa pick up le moto lena fast, because seyarevwa kakhulu, lo muntu unelunyawo lolukhulu. Above that kuphindze kube nana info nayi lethi le moto lena seyigibetshelwe abantu abanyeni encane la beyikhona khona. Le moto beyihlicashwa ilayisha netidvumbu, seyalayisha netidvumbu le moto le, yashayelwa bo driver labanyeni, nalo driver sowushayela itimoto letinyeni. Uyawuva lo mehluko. Le moto lena ayisena mashokhe abuzobhase, because lo munye uyishayela budlabha, labanye bo driver asifanani. That is why
why driver akathandi ukuhlala phambili emotini leshayelwa ngomnye driver uva ngathi ushayela kabi because nalo driver ucansi indlela yakhe ekushayela ikahle so bo driver baneskill tawo tekushaya lo munye ubelieve ukuthi kushayela kahle ngilokudlaphatisa ubhilike kamadima abantu bazi basiphalade lati tuli lo munye ubelieve ukuthi kushayela kahle ngilokusuka nayo kahle kanca dinini lendlela tekushayela seyishayelwe le moto lena yashayelwa bo driver labanyeni ngiyethemba kuyevakala sikhuluma ngani sikhuluma ngeMatubai so imagine ke nangabe ungumuntu lotiphathisa kwelitubai lese lishayelwe abantu labanyeni noma wena losushayele imoto letinyenti uyashayela nje lokuvela uyashayela nje wena uyashayela nje wena ngesizathu ukuthi wena utitshela ukuthi ungidriver sewushayele nje imoto letinyenti wangqunza nato sewahlala uthwele stress ngani sowuviketa ingoti letinyenti ngalo ukuthi wena uyashayela nje yonke imoto levela phambi kwakho uyashayela nje wena uyashayela nje ngiyethemba kevakala letinye tayithi imoto netinjini tato atisasebenzi itinjini tato setisheshe tidzinwe setisheshe tibile why setigijime kakhulu ukubona ngani ngaloko letinye tayithi imoto ungatibona wena titinhle tipholishwe kahle tamanyatela kanzi kunama body filler tifakwe ama body filler tabuya ta spray paintwa ngisikhuluma ngani nasikhuluma ngema body filler kumuntu sikhuluma ngalabo ngalento letinyende tabo makeup tabo ma wig all those things nalabo mapende emilomo nemashiya solo kwendiwani kuphenel bithwa le moto leseyishayise lapha nalapha yangqunza lapha nalapha kuzanywa kubuyisela back isithundi sale moto ngoba seyishayise kakhulu kuyavakala ngithini ke ngale nkulumo lena ngithi ke mina ku-imagine ke nangabe kuthiwa ungumuntu sewushayise kakhulu empilweni wahamba washayisa kangaka ase ubuke na info naye lethi imoto njengoba ngishito uma uyibuka ngemehlo enyama yinhle ihlobile yamanyatela yathanzeka ishayiniwe konke lokho yendiwe ekhawashi igezwe ekhawashi yaspraywa kepha yona mbamba seyihambe kakhulu utayibona ngani na uthi uyastarta le engine yayo nekuduma kwayo uyayiva ukuthi seyinekubhadla le moto lena noma so udriver uyayiva ukuthi noma ishaya ibhampi seyiyagudlutela ema-shock absorber aphelile na uthi ubuka imileage yebo le moto lena ya 2010 ngekwemodel kodwa le mileage seyijake ku 200 why igijima kakhulu ngeke ngaba nalomnye umngani wami nje mne wangitshela ukuthi yo ngake wathanzana nalo unye kwemphana kusekuncane uthi na ukubuka lo mtimba kwakuncane yebo lo mnyaka bewusho ukuthi sekweqile ku18 but lo mtimba uthi nami nganginemahloni kuthanzana nako sathanzana nje tinyanga vele ngingakaze uthi ngalenye lemanga ngathi angithathe ngitsinye lapha emfabana uthi ngamangala ngathola ukuthi kune freeway la imoto tiyagije tiyaphambana i-freeway kade emabhiliki aphela la kuma line ema-lining sekayakhala ema-brick pads ayahushuka akusena bhiliki ngiyathemba kevakala le moto seyiyadla sebudlantshadla nje akusena tipring taphela kadzeni uthi ngamangala ukuthi hawu kanzi sikuphi la ungabuki wena le model ukuthi imodel ya 2010 kade le moto ihudlwa lena ishayelwa tinhlobonhlobo tebantu seyiphelelwe ngokonke bumoto bayo ayisemnanzi noma uhamba ushaya nje libhampu lelincane sewuyagudlutela imagine ke na ungumuntu sewunjalo ngifuna ukuthini ke ngalamagama lawo kulamagama lawo sishito sathi thine sakhala emakhaya we are saying back to Christ sibuka letinto leti bhidlita emakhaya lokhu ke mawutati phathisa kwelitubai ungisisi utawugcine sowufana nemoto leseyishayelwe bo driver labanenge leseyiphelelwe ngemabhiliki leseyiphelelwe engine yakhona leseyingena power engine yakhona ne pick up yayo sekude ngoba sewa pick up kakhulu sewanyathela sewashayelwa tinyawo letinyendi kakhulu bo driver labanyendi labanye bangemadlapha labanye banjani sikhuthata lo kanjalo nabo babe at the same time nangabe nje wena ungibaba imoto ugcine sowuyati soyitayela kepha nangabe utawuhamba nje ushayela nje konke lokuvela kona soshayela ugcine sowulidlapha la driver lo ngasathi ukuthi ufanele ushayele kanjani sowulidlapha la driver soyadlaphatisa nje uyadlaphatha nase kufika ke ukuthi sekufanele ushayele yakho imoto awusakwati ukuthi utayishayela uyithini because wena so spoiled
awusena skill so udlaphatise kakhulu. Ngiyathemba kuyavakala. Sikhuluma lokho thina sithi lokho ukuthi umuntu egcineni utawuphendvuka. Lokuphendvuka akumsidi akureverse letinto lotendile. Kuphendvuka kuqima lelicala lesono kuphela. Lelicala lesono ngilo leliqimako. Kepha letendo lokuthi wendile akuqimi. Nalomphumela waletendo ukuthi nyalo sekufuna uphile phasha lempilo le akuqimi. Lokho ukuthi wena sekuphelile la kuwe awusena nix akuqimi ngaloko ukuthi soyakholwa akuqimi lokho uhamba nako khona la kukholweni. Ngilapho ke sekugcina sekufuna nebaprofeti sekufuna ini neTimpahla ngendvo yamabomu. Namhla ngizoveta lamabomu ukuthi singendi tindvo ngemabomu kanti letindvo titasikhalisa sisenele ikusasa lefuna sile likusasa ligcina seliphelile. Nana indvo nayo nje letinye timoto. Can you imagine ngisemusha ngiyothenga le second hand leshayelwe bantu. Lokuyothenga le second hand leshayelwe bantu awubathi labantu abadzala ukuthi bebayishayela kanjani. Ngiconze ukuthini ke makusho njalo? Ngiconze ukuthi nalabo bosisi labasukela abantu abadzala esigabeni sekuthi bafuna timoto labo kulabantu abadzala laba uti ravaza wena labantu laba sebashayele kakhulu timoto. Ungavumi ke wena ukuthi ufune nawe kushayelwa bo driver lesebashayele nema truck. Driver losashayela truck makafika emotini lencane uyayibulala because unyawo lwakhe likhulu. Irev yakhe ureva ngemandla. Irev yekurev itruck lapha irev count ye truck nerev count yemoto akufanani. Ngale uyapressa ngale. So nawe utawusuka nje wena uthi utawufika kulabantu laba bongoko zabantu asebanenyawo lelikhulu batakureva utawubhambabuka timbambo. Ngiyethemba keva because bayareva labantu. Ubuya ko rev truck lo ubuya koshayela ibhasi lo muntu lo bese sewuyeda ke wena uyimoto lencane uthi akushaya akujabula umkanja lo muntu lo. Ngiyethemba kuyevakala. Ngithini ngalamagama lawa? Lamagama lawa ngibekisa lokho ukuthi bekunene uyekeleni lokugijimela tinto nikhakhamele tinto. Sithi siswati tinyoni letinenisiba letifanako ndiza kanye kanye. Number 1 zama kufuna lokulingana nawe undize nako futhi ndiza ngesikhathi lesifanele. Ungakhakhameli tinto. Sithi Swati ungawujaki umdzaka litulu lingakani. Ungayibambi inhlwa isavela utawugcina usele nenhloko sonke lesidumbu sihambile. Ngikhuthata ukuthi iphatha kahle emaswatini. Tiphatheni kahle emaswatini ningagcini senifana neTimpahla kaDobha Phasi. Athi lo egcineni lo lokuthathako asale yena seva buhlungu bekuyogeza insila yebantu lebayigcoke left and right bosola ugqokwa lena nalena. Namhla egcineni sekumele kube nemuntu lokulobolawo. Usalobola ini lo muntu loyo? So ulobola lensila yalabantu lebesolo bakudlaphatisa. Kanjalo nani bobhuti yathi lokho ukuthi na uhamba nje